Yang lagi cari kolam terpal kuat dan awet buat budidaya ikan, sini merapat dulu. Kita punya kolam terpal kotak premium dengan ukuran 1x2 meter dan 2x2 meter. Cocok banget buat ternak lele, nila, gurame, koi, sampai penampungan air. Bahannya pakai terpal tebal A20, jadi lebih kuat, tidak mudah bocor, dan tahan dipakai dalam waktu lama. Banyak yang cari kolam murah tapi cepat rusak. Nah, kalau yang ini beda ya kak. Jahitannya rapi, bahan tebal, lentur tapi kokoh. Jadi aman dipakai untuk kapasitas air besar. Ukuran 1x2 meter cocok buat pemula atau lahan terbatas. Sedangkan ukuran 2x2 meter kapasitasnya lebih besar. Cocok buat yang serius budidaya dan mau panen lebih maksimal. Kolam ini juga praktis banget pemasangannya. Bisa dipakai di halaman rumah, samping rumah, kebun, bahkan untuk usaha budidaya ikan skala rumahan. Tinggal pasang, isi air, langsung siap pakai. Keunggulan terpal A20. Lebih tebal, lebih awet, tahan cuaca, tidak gampang sobek, cocok untuk penggunaan jangka panjang. Daripada bikin kolam permanen mahal dan ribet, mending pakai kolam terpal yang lebih hemat dan fleksibel kayak gini. Yang mau mulai usaha budidaya ikan tahun ini salah satu investasi terbaik ya kak. Yuk langsung cek keranjang kuning sekarang. Pilih ukuran yang kalian butuhkan sebelum stok habis. Buat yang lagi cari kolam praktis buat budidaya ikan di rumah, wajib rapat dulu ya. Ini dia kolam terpal bulat tanpa rangka. Solusi hemat, simple, dan cocok banget buat pemula sampai peternak profesional. Tersedia ukuran diameter 1 meter, 2 meter, sampai 3 meter dengan tinggi 90 cm. Mau buat lele, nila, gurame, koi, bahkan penampungan air juga bisa banget. Keunggulan kolam ini apa sih? Bahannya tebal dan kuat, jahitan rapi, tahan air, dan awet dipakai dalam jangka panjang. Karena tanpa rangka, pemasangannya lebih fleksibel dan gampang dipindah-pindah. Tinggal siapkan alas, isi air, langsung pakai. Ukuran 1 meter cocok buat percobaan atau lahan sempit. Ukuran 2 meter paling favorit buat budidaya rumahan. Ukuran 3 meter kapasitas lebih besar, cocok buat panen lebih banyak. Tinggi 90 cm bikin volume air lebih maksimal, ikan lebih nyaman, dan perawatan lebih mudah. Cocok dipakai di halaman rumah, kebun, belakang rumah, sampai area usaha. Dan yang paling penting, harganya ramah kantong, tapi kualitas bukan kaleng-kaleng. Buat yang mau mulai usaha budidaya ikan, jangan ditunda-tunda lagi. Stok terbatas ya kak. Yuk langsung cek keranjang kuning sekarang juga. Pilih ukuran yang sesuai kebutuhan kalian sebelum kehabisan.